umwacho mategereri na oyo ligereti anda sonsole na osogeri ngampiore amarieta ni ngoro kwa Jacob o ngeri osekero gwateli baga ndoke kuchi ngokora na Kisii FM 94.1 enka yumugusi umuroburi gwe gasero g'ichigosori nabagosoria kirari tukulia Jumamosi uchakira chinza isano na weka chinza isano na isato cha mugaso twakora ne risase Stacy Miruka ase tokulia lichigosori ao chebinyoro chitimu chetu na Shabana Kiendege Jets Nyabururu Sportive Kiamabundu Sameta Nyamira United chigosori chionsi tokuligeria ama minyoko atukuligeria chigosori chionsi asubu wale una chigosori wasorogongo rwa usi wono yaikeire ase amameroni Agusi Creative Awards nacho rukoba oyomo buchiko Rwanda ekewa kia umoralia umuya asense mu chigosori go mwaka yani kemenyekano na Best Sports Presenter of the Year kongakira ekura einde ko angalia nyanyo aleke egwekyo nokolika elieta osekolika etex GCA62 tigangiro rekolika GCA62 otomego kiase 22285 2 aragatato 85 einde onyanchere koba omobui egesero gie chigosori nabagosoria amarietane Jacob o ngeri